O le aso Faraile lea na tea nei, sa valaau ai le faamasinoga foi lele lea o lo o tagi ai le HRPP. Manatua foi o le tagi lenei a le HRPP, o lea e tagi faapea e soli faavae ia le faiga faavae ia a le faigamalo o le FAST i le tofiaina o Taitaifono foi na i totonu o fono faavae a itumalo. Fono faavae a itumalo. O le latou tagi lena faapea e le talafeagai ma e solitulafono faiga ia. E i ai le mea lea o le faaauau, ia ma nisi o vaega foi na e la e manatu latou e matua le talafeagai. Ia manatua foi o le HRPP, e toafa ia faipule e le i apalai. Toafa faipule e le i apalai. Toalima na apalai, ae tetee atu ma le tusi tetee. O lona uiga la, e toa-9 ia faipule lea e agai i ai le tagi lea a le HRPP. E 9 faipule o lea e aafia i le tagi lea, ona faapea e soli faavae ia le faigamalo. O lea e matau atu i lau vaai, na muamua lava logo ia latou uma lava, sa i ai le mea o le manual. O le manual o le tusi foi lele ua uma ona fai faalelei, e fai ai suiga faiga faavae fou, e sui ai le faiga faavae tuai. O le faiga faavae tuai la lea e aumai ma le HRPP, e faaaoga i le latou tagi lea e fai. Ae ua leva ona latou maua le manual lea, e fai ai fesuiaiga ia lea ua i ai nei le tatou faigamalo. E i ai le tulaga lea o le interview, faatalanoa, apalai, ia ma faiga ia e fai nei. Ou te le o malamalama la i le HRPP po o le fea e agai i ai le latou tagi lea. Aua o le ala foi lena i le Aso Faraile, sa talosaga ia le tatou faigamalo, le FAST, e fia aafia i le faamasinoga lea, ona o lea e taua ai ia faiga faavae a le FAST. O lea foi la ua talia e le faamasinoga, o lea ua talia le aafia o le FAST i le tagi lea a le HRPP. E le o fia aafia ia le SAP, ia pati a le SAP i tulaga la ia pe a o i tua ma le Palemene. E leai foi se faipule tutoatasi o foi nei o fia faalavelave i le mataupu lea. O lona uiga la o le mataupu, o le tagi a le HRPP ma le faalavelave a le FAST ina ia latou talanoaina le mataupu lea i le aso 10 o Iulai. O le aso 10 o Iulai toe valaauina ai le mataupu lea, ia ona talanoaina loa lea. O le uiga lea o le a o atu le FAST e avatu latou mau uma lava e tau atu ai e sese ma e tetee i le tagi a le FAST, a le HRPP. Ia faapea foi le HRPP latou ia, omai latou ma le latou mau, latou tusi foi lele, tusi a le tusi faavae tuai e finauina ai le tusi faavae fou. Ia ma foi ua supersede, ua aveese le faiga tuai ae avatu i ai le faiga fou. Ou te le o malamalama la i lea o le a finau ia faiga fou, faavae fou, ia ma le faavae tuai. Ae o le aso 10 la o Iulai, ia o le aso lena o le a toe valaauina ai le faamasinoga. Ia tatou talosia foi e oo atu i ai ua maua nisi o vaega foi o le a tatou faalogologo ai. Ia aua leaga o lea ou te vaai atu o lea e i ai le case e alu atu nei i Niu Sila, I think o le Dr Rodney Harrison. O le case lena, ia o le case lava lena ua leva ona fai ma loia a le HRPP, ia lea foi ua toe avatu e tu mo le HRPP. Ae o ia na, o ia na na lauina ia le FAST, ia ma talosaga foi a fia auai le SAP ma nisi foi o le au tutoatasi ona o atu laia lea. Ia ae leaga e leai se mea e au ai fua le vaega lena ia, aua a au vaega na, ia e tatau ona omai i lalo o le HRPP, e le tatau ona fai fua se latou vaega ese aua e tutusa uma lava le vaega foi na ala ai ona aafia latou. O le aso ananafi sa faagata ai faalauiloa a Sui Tamomoe. Lona uiga le 12 ananafi i le Aso Sa, ua tau ai ona aveese uma lava ni faasalalauga ma ni faailoa, ia po o ni mea foi e mafai ai ona toe campaign ia sui nei i luga mo le latou faiga palota lea o le a fai i le Aso Faraile. Ia, 3 sui lava na o lo o mautinoa, ia o Tuia Leota mai le tatou FAST. Ia ma ou te vaai atu e, ia, tailo aua leaga o lea e le i faia le palota. Ae o lau matau atu, toeitiiti lava leai se faailoa a isi sui e lua. E le i malosi le aumaiga o ni ala agavaa aemaise foi ia tulaga e tatau ai ona palota nisi o le itumalo i isi sui e lua. Lea e i ai ia Toleafoa foi Losalina, ia Losalia, ia ma Leleua Suataga. E le i tele ni faailoa a le toalua lea. Lona uiga, mataulia foi o Toleafoa ma Leleua e o faatutoatasi. Na ou talanoa i se tasi o, na ou talanoa ia Toleafoa, po o fea le itu lea e alu ai ia, ae e faailoa mai lona finagalo e fia tutoatasi, ae mateletele i le itu o le FAST. Ia, afai o le FAST, ia o la ua ave uma e Tuia le FAST. A o lea ua foliga mai e makele i le itu o le HRPP. Ia, ae se i tatou vaavaai, se i tatou vaavaai i le aso, aua o lea la, I think e fai ea le pre-polling i le aso Lulu. Aso Lulu e fai ai ia palota foi ia muamua. Ia, o le aso Faraile loa le aso 10, ia o le palota tele lena. E mafai ai ona tatou ai, ma ai tele tatou vaai atu foi, o se faiga fou lea, o oo mai lou manatu foi lele i le road show lea na fai a Safata, leai ma ni toga ma ni tupe na feaveai, e oo lava i taumafa. Masalo foi lea ua tatou agai i mea o mea o foi nei o faiga palota, palota amiotonu, tau ia o le palota amiotonu. Aua o le tele o nei faamasinoga lea e tupu mai nei, mafua mai lava i mea nei o le faatosina, faatosina i tupe, faatosina i meaai, faatosina i so o se ituaiga mea, ua oo lava i pia, ua oo i pasese, ua oo i mea na. Lea la ua ou tilotilo atu nei i le foi lenei road show lea na fai nei, matua leai ma se mea. O lona uiga o le isi palota a tatou lea o le a fai i le lumanai, atonu foi ma nisi palota ia e sosoo mai, o le a aveese le mea lea o le taufaasese ma le taufaasee o le au o le au palota, i latou e palota i sui tamomoe. O le a matua tatau ai ona aveese mea ia ma o le a toe foi ai le tulaga i le mea lea, o le palota i le tagata e agavaa ma le tagata e alofa i le itumalo, ma le tagata e latou te silafia e aoga i le itumalo ma tu mo le itumalo. Ae aveese loa le mea lea e ala ona palota o le tupe, ia ma taumafa po o a lava mea ituaiga mea e fai. Ia te au la ia o se faiga fou lena, o se faiga fou lena aua ia, o le mea lea e oo loa lava i le taimi o le palota ta vaai atu loa, ua oti nai sui faiga a le au palota. Lea tatou te matau i le taimi ia na Vaimauga 3 lea na tea atu nei ma nisi o faiga palota na fai nei, oka oka i mea o faatosina. Ia lea foi ia te au ia video clips faatosina foi a foi nei a Tuilaepa ia na fai i Lepa i isi tausaga lea na tea atu nei. E pue lelei mai lava e le tagata lana faatosina la e fai i aiga. Na o atu e asi le aiga ae ave le $200. O ituaiga mea la na, foliga mai o le a aveese, o le a aveese, talu ai la faiga fou aemaise la le faaiuga o le Faamasinoga ia Taialii lea na tupu nei. O mea na tupu ua leva ona tupu ae ua toe aafia ai. O le faataitaiga lelei lena, o se faataitaiga lena lea ua aafia ai le tatou suiga, ae o se faataitaiga lelei lena mo le lumanai. O le faataitaiga lelei mo le lumanai, o le a aveese ai mea ia o faatosina, ae palota loa i le agavaa. Se tagata e alofa lelei i le itumalo, se tagata e mafai ona vaai le itumalo, se tagata e mafai ona manuia le itumalo, ae aveese loa le mea lea e ala ona palota o le tele o tupe, ia po o le faalata foi i tupe. Tuu ia na mea Tau ia faamama faapea o le faalaka i tupe. O se tasi o mea foi ia o lea ua maea nei le case lea a Toelupe. Ae ua mafaufau lava, po o le a le mea e fai i le foi lea le sui lea na avega le 150 i o i le ulugalii lea. Ua lavea lava le sui, ae le lavea le tagata lea na faia, mataulia foi o le 150 e le i avega e Toelupe ia Malili ma Seu, le ulugalii lea matutua lea, lea foi e faatali le iuga o le laua faamasinoga. Ae ua toe aumai lava lou mafaufau i le tagata lea na avega tupe i o, mataulia e le i faia e Toelupe, a o lea ua afaina ai Toelupe. Ae le o afaina la le ula lea sa tatau ona i ai se Tulafono, vaai i ai le Tulafono o Faiga Palota, i le tagata na te faia mea ia. Aua tatou te le iloa e lenei tagata po o se tagata foi e ono faalataga lenei mea ma fai lenei mea. E mafai foi e le isi tagata i le lumanai ona fai, ona afaina ai lea o tatou sui. O nai vaega na e taua, aua e tasi lena vaega o lea ou te vaai atu o lea e naunau i ai le tatou faigamalo ina ia maua le 2/3, ina ia fai ai ni suiga o mea le fetaui ia tatou te vaai atu i ai. E le mafai, e le mafai e le Faamasinoga ona fai se iuga i so latou manatu ae tiai le Tulafono la ua taatia i totonu o le Faamasinoga na avatu i le Maota Fono. O le isi lena mea e tatau ona tatou matau lelei i ai. E le mafai ona nofo le Faamasino ma faapea mai, lau susuga i le alii loia na e sese le mea na e te finau mai ai. Tago e finau mai i le mea lea. Ia pe o foi i tua fai le faamasino e le loia, vili le loia, vaai a finau mai i le mea na e sese le mea na e finau mai ai. Aua leaga o la e i ai Tulafono. Tulafono ia na taua e le Minisita o Faamasinoga Tulafono faavalevalea. O tele na Tulafono e tatau ona aveese. Atonu o le mea lena lea foi e naunau, a oo nei ina, o lea ua 31 i ai sui o le FAST lea ua i ai. A faapea e maua e le FAST ia Vaimauga 3, ia ma Safata 2, ia ma a o ai foi le isi lea e tulai mai? Vaimauga, Safata ma Falealili, a, Falealili i le mea lea e i Toelupe. A maua uma e le FAST ia itumalo ia, ia ona maua ai lea o le tatou 34. A faapea foi e maua mai se tatou tamaitai i itumalo ia e 3 lea o le a, aemaise lava le 2 aua o la ua mautinoa Safata latou ua uma Safata, lea o le a fai nei Safata. A o foi na aumai la i Vaimauga ma i Falealili a maua mai se tatou tamaitai i ina, ia ua tipi foi la le 10% lea e foliga mai o lea e siamupini ai le HRPP i le tamaitai foi ia Alofa. Aua e faigata ia ona aveese le manumalo lea o le 10%, ae mafai ona aveese pe a tu mai se tatou tamaitai ia Falealili po o i Vaimauga. Ia, e le faigofie foi, aua ou te lagona, ia, a faapea nei e sue se tatou sui, o lea e te vaai atu o lea e pisi solo tatou e vaai po o ai tatou sui o le FAST o le a aumai i Falealili ma i Vaimauga. Ia o le tali sao lava, e tatau ona tuu ia Kaialiiseu ma Toelupe na te filia se tatou sui. O laua na e iloa lelei lava tagata e alolofa i le FAST, alolofa i le itumalo, ma e mafai ona faia le galuega. O la e la te silafia ua foi mai foi laua ia. O le lave o i le itu lea i Vaimauga, ona e laitiiti nuu mavae na e i ai. Ia o le taimi foi ua tatau ona tu mai se isi a le o i Matautu, na e tau Manono, po o Vailima, po o Leone, ia ae fai sina koma o si o tatou alaalafaga lea ua tele tatou sui, ia lea o le a 4 ea pe 5 ia palota i le vaega lea na ou faaletonu o sui ia ua tea atu nei. Ae talosia ia, talosia ia e tatou aulia atu ia taimi foi ma faiga palota o lo o tatou loma nei ma tatou vaai atu i ai, ia ma iu i se manuia, aua ia faagasologa, lea o le a 9 masina, 9 masina, a uma nei le masina nei ua 10 masina, o lenei lava e fai lava tatou faamasinoga. O lenei lava e fai, e le i uma. O lona uiga e oo atu ia, fea lea ua i ai, lea ua tatou nei ia Iulai, Aokuso, Setema, E oo ia Setema, le iloa pe oo atu ia Setema ia tatou faiga palota nei. Alofa Siaka, malo soifua. Te lea ua tau vaai atu gau ae pia me faapea ai ua fai sina malologa o lenei aso ae se i ou faauma atu le ta aso. Ia o ka naunau lava foi, naunau lava foi faapea ai la e faauma le ta afiafi ae le afaina ua toe kulikuli mai lava ina ia faataunuu le polokalame o lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua manuia, faatalofa foi i le faafofoga maua a Samoa i lenei vaega o ia o le po ia matou, a na faatoa afiafi ia tatou i Niu Sila. Malo le soifua manuia, malo foi le pale, ia malo welcome back foi i le la vaiaso sa fai ai sau malologa lea ia taua. I, ia na ua mea foi fusi o foi ua langa ngai faamanatu kou 250 tausaga i ina, ia lea ua sau mo le ka fusiua lea. Ioe, o le taua lena o nei ia matou i Amerika. Ia o lea faataua lea foi le 250 tausaga o le tutoatasi o le Malo o Amerika. Ia e ese lava foi Amerika ia ma latou faiga, na o mea faapapa, solo, pei e faatino ai foi le malosiaga foi lele o faaaloaloga faa-Amerikeni. Ae tulaga o fuavaa ma tulaga faapena, ia ae malo o lena, o lou te nofo i Amerika lea e le i maua sou fusiua faapena, a na e te saofai mai Niu Sila a na ua e soifua i fusiua. Na meli faapitoa mai a. E ke susu mai o lea sa ou talanoaina le mataupu foi ia i foi nei na i mai o le Palemia i tatou press conference foi ia ua lea ua faamatuu i tua i Minisita ia ma CEOs o Matagaluega. Ia faapena foi ia tulaga i drugs lea ua matua fateteleina i foi nei Samoa e tusa ai foi ma le matou fonotaga i le Aso Sa. Ia sa ou paia foi ia, sa ou toe oo foi ia Fiame ma le faia o sana drug test ona o le tulaga foi lele o le avea o ia tausolomua. I think not so much o le Tulafono a o le tausolomua, tausolomua o latou e avea ma taitai ona fai faataitaiga lelei. Ia aemaise foi ia le case foi lele le HRPP i taitai o Fono Faavae, ia taitai o Fono Faavae lea ua faalava le FAST foi e manao e avea latou ma le vaega o le case lea, leaga lea e aafia ai le FAST. Ia ma nai vaega laiti foi i Vaimauga 3, ia ma Safata, ia ma Falealili. Ia pei o nai mea na lea sa ou aloalovaa atu ai ma faatalitali oe se i e afio mai ma e susu mai ma e talaaao mai. Malo faafetai, ae le i see le ta faasoa, momoli atu alofaaga o le sa matou feiloai ma le susuga Tuilaepa Faafetai Sua, ma si ona faletua ia Soli i lenei foi afiafi. Ia, a faaaloalo foi i le susuga Tuilaepa foi, ia ua manatua o le Aso Sa lenei i inei. Faila le matou tina, aemaise foi o le faletua ia Anna Fredrickson. Ia, ia, e la e la la e standby uma na ou fai atu ia ia i le susuga Tuilaepa, avatu le link lea e te join mai ai foi i luga e fai se tatou faasoa. Ia, e lelei. So lea foi la e faailoa atu ai i le afioga i le faaaloaloga Anna, ia, a se taimi e ne i te i ua join mai ai ia, ia ona o se vaega taua mo lenei foi vaega o le afiafi. Ae o mataupu ua e saunoaina, manaia o le faataua lava o le ta o tatou toe, aua e tupu le faatuatua i le taulogologo. Ia, o lea foi ou te i inei i le atunuu o le maualuga o le upholding e Amerika o le Tulafono, aemaise foi o suiga tetele ina ua pale mai le administrations a le a Donald Trump. Ae o le vaega ou te manao ta te toe afe ifo i ai faamolemole, o le tulaga lea i le case lava lea i faiga faavae o tulaga i Taitaifono ma vaega ou te le mailoa foi. Ia, pau le vaega foi lele ua ia na ta le logo ma le samala a le Faamasinoga. Ia, po o fea a taoto i ai, ui o lea, ia o lea e manino lava aulape o faiga faavae, o pulega lava ia lelei a faigamalo, a so o se faigamalo e tulai mai. Seiavagana e i ai se vaega o le Tulafono ua au i ai lau suesuega lea ia taua, ua ata manino mai ai e tatau ma onomea le lui lea ua fai. Ia ona tafe lea se i tatou tilotilo ai po o le a se vaega o lena tulaga faamolemole. O le faigata foi lenei ia te au Asiata pei e foliga mai o lea e faaaoga e le HRPP faiga faavae tuai, le manual tuai. Ae o lea ua lea ua o lea ua i ai le manual fou e sui ai le manual tuai, e replace ai le pe supersede ai le manual tuai lea. O le foliga mai la lea o le a finau mai le HRPP i le faiga faavae tuai, ia ma le faiga faavae fou lea ua uma ona toe fai. I lona uiga la, i lau vaai, e matua leai lava ma se, ma se mea e tatau ai ona, ona amanaia ia ituaiga finau faapea. O le isi vaega o lea lava e faigata, Leiataua ma ou te le vaivai e fai pea lava pea le tala lenei. O lea lava i mafaufauga o Tuilaepa ma Fiame ua na o laua e mafai ona faia ni faiga faavae ma ua na o laua e mafai ona faia Tulafono Autu o le Malo o Samoa. O le a le uiga o le faamatalaga ua ou faia ai lenei tala? O la e faigata, a faapea foi au ia le Afioga i le Sao Faapito ua na taliaina, ua sui le Palemia, ua sui foi ana faiga faavae. A o lea e pei e atagia mai, e mafua lava na tau, na tau lilifa sona finagalo i le taimi na tulai mai ai, ona o le tulaga, ai ona faapea o lona taliaina o le fia pai i le tofi. Ae o lona taliaina, i tagata uma lava la i totonu o le polokiki, o Fiame ma Tuilaepa, o tagata ia e tatau ona muamua malamalama i nei mea e tau o faiga faavae. E pule lava le faigamalo ua tulai mai, aemaise lava when it comes i le poloketi, sole, o le pepe lea, o le pepe lea e sapasapai i lima o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le mea la lea lea ou te le mailoa ai, pe o gafea e mafai ai ona o mai e ave i le Tulafono se mea latou te le i fofoaina. O lea la a o mai e ave se mea latou te le i fofoaina, e ave i le Tulafono. Ia, na vaai atu lea ua maua mai le join mai ia ia Tuilaepa, faafetai Sua. Ia, ae ae se i unmute ifo lava pea na e control ina ifo i ina i lau pito. Se i ready lelei ia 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 Tuilaepa na. Ia, ae a foi, a o le faasoa i le vaega i le mataupu amata Leiataua, e matua maofa ai le loto, ia ae peitai la, e i ai la le ae peitai Leiataua. O le ae peitai, ua lea ua outou silasila atu Samoa ma tatou vaavaai i faaiuga ia e fai nei, e fai mai nei i faamasinoga, ia ua tele ai lava ma se fesiligia ma se faailoga fesili po o fea e tua i ai nei mea. Fai atu ai foi la tatala. Tele le faailoga fesili, ia i sou finagalo a o talia ai le seki mai o le camera malo. Mo lou silafia Asiata e le o e le o e le o i ai se itu a Fiame ma le au ma le au tutoatasi. A na talosagaina e le e le KC foi lea Rodney Harrison na e tu mo le HRPP e tatala le avanoa e faalavelave ai le vaega lea. Ia na o le FAST lea e faalavelave. Ae le o faalavelave la ia ia Fiame ma le Tutoatasi. O lona uiga la, o le case lea, foliga mai o le va lava i le HRPP ma le Faigamalo. Ia, e taua, e taua lava a i le tulaga o lea ta te faasoa ai i le faiga faavae, ia o lena. O lea lava la saga fai ai pea, ia ma o faaiuga foi o lea ua taoto mai i le, o le faaiuga ia taoto mai faiga faamasinoga. Ia te au ia, ua matua le iloa po o fea le tulaga e taoto.